Все. Все, не сказать тебе. Я рекина. Все. Вот сгайня не красав. На тин ди гелеп сгайня. Алло, хальт. Асид, что? Асид, царас. Кин дарит ли засид, царас? Асид, он как карм, барит, отдава, или? Ой, срагист, форжу. Ара, трейр от нас хет зварим. Алло, ай, Нейкер. اترتو تلت هل زداد تسي تحش بيه وحلي هاكا كلتي دغيلة الحزين ارسماتي غاينا ايتكاي مزه